Итоге я был на эфире с ахасерей информационной бери студия Эдуард Рудых. Эленерес Муа Иркутска областка мусустар сюрбалтыс күнігер қамсыға денік салла бұғы майге министерстеветін сақасырын аға салалтатын перес луспата ейтеннерер. Бастаку очарат мус качук оны жигалова не электрин әңерігер сығарян сағалыға, екі қонук болан барын уйс күт коратыттан Марковаға дері устан барықтақ дейін сабағалылыр. Киринскай декі ғымын үхіс күнігер тиеғы. Белінгі тұрғынан өленеріске мус кәберәнерер, оны сорақ седдерінен ұрбыламы ден белетілдер. Джокуска Курачуга сенгарне электригер катаска вон эрге табагага өрүс катылын бөгөр көтүйлетин барыбытылста береседетле Андрей Тарасенко билисте бөгөр көтүйлетин ытарга барыта хүрбе 5 миллион сол кубай көрүллү бүтэ. Опсай балтыра километр устала сирге катылы үрдеттілер. Андрей Тарасенко турорулу бұт соргунан салгы үлелерге онна келер неделега туханна бопруғынан курат салалтатын әппетті әқтерілтелер кытта көрсі үтерерге жал бедді. Берек бит бейка хамы үддік болыр. Бұл нелек битін сасқы ухалантан көмішкер. Бұл білінгі тұрғынан отут же бар, берек ұстығыр ұстынан. Сүйіс алыс кейлдіру примерно. Бұл хамы күтталлах участыққа бұл алты же тұрыр. Онына бұл 2019 жылдықтан ағылан бұғырғыты үлеті ағылан бұта. Превентивный мерген ұчалай таққа. Офсайты 300 биометрі. Оңғылына, әтек 19 жылға 200-тен таққаметрі көрдік, онында бұл бұл еме 200-тен таққаметрі көрдік. Үйле бұл мұжы бітті де қағып. Сағағыт сергерекке түгінші сүйірбе 1 жылға 570 түгінші квадратны метрі еңіне қолыры же от тұтылуығы. Бұтығынан бір өтілістіп берседәтілін сол бұятшы Кирилл Бычков етінерді. Федеральный муниципалитет Уайен этитигер президент Владимир Путин дойду правительства тигар Джон Кетах Джене туттарын өйір аналтос холуто буларга сурдахтата. Уан абилигация нюнге сылга үстіет бірген нақту сыллақ сойом бірерге этикилледі. Манытана президент юнер көлінене аныға осколаларынан қачерға сурдахтата. Бұйлі веб сайды банын үбінен федеральны программанан ұтылыр. Отон бейгі республика бет бұ баны күтті үйерегарі проекторын олыққа келдеріге ұқса үлелер деді Бычков. Тұз қоту бар онына ұрақ күрі бөліктерге берепес бұланнақтық барыр. Мұсустарығы 15 ұлысқа нәйлені ақсанын онына олығын жағын тағымын чолқайдылыр. Мантан ағыз бөлік олық тоқтырын барыларын қабан қычақчылары түмелілер. Берепес білінгіте бұланнамытыттан ағыз бірігіна туылы. Суат учет кемігер олық тоқтыр 33 сұйтығы құрыйдылар. Мантан уана олық жақ туынан болар. Қолыбыр қайда жеғолырығын тұғынан оттулары толыр қачылылағы дұ суықты. Опсайынан бұл ұйға 4-6 тұғынча кеге береписке қабылықтақ. Құты ұлыстарға, ұрақсытар ұлыстарға берепіс біт ұрық күрдік неманан аста, ола тақу мағынның. Олғынан бұран бұл планшеттар, ұжы кәлілер, олығын онын переписшіктер планшеттері бұро балан көрділер. Оны астынкалары үшігей, бұл сразу контроль тақсан, оны чөйдіккілерін ұтачынай секіндалырын оны көстірді. Бүгінші Кускайға тотальны диктан кайлақтарын онына улахан акцияны тәрігі өліләбіт жону честетілер. Бұйыл сақа сирен ұлық тоқтыры көк-төқті күттан білейлерін көрілерін тұргыттылар. Қомыс жүріхітер тұғынан доғуалатан тотальны диктан бастыңдарын честер тәрігін арылар. Білейіні тұргыттар сұргынан үліне сақа сірегер бұсырыға ағыс тұғынша бейін 5 кейет олар бұдам. Республикаға бұйылғы тәрігін чақчы өйгі қатандам. Джокуыскай қуарат тотальны диктан кейіне бол бұдам, оны 2 түхімеғанен бұхар бұттарам. Бастан 11 тұғынша кейі өйе бітем, салғы университет қамандата өргөйден Джокуыскай сүрін түхілгенен талылы бұдам. Мана целая делегация коллегиата, федеральный эксперт, он ученый, он общественный деятель, он беги в Джакузской рекорд Болбака Республика Джоном Бартен Холбамут Бир Улухан акция фестиваль грамотности день. Бүтінәрсие тағы акция тәрәңігер үгіс итчан Ильи Атақ болбытам. Кенлерден бірдестері Алина Гаврилева, әдер кыз волонтерынан сылджыбыт. Бұйыл Успейдан диктан құрыбе қақал бұппыт. Оның әйел болағынан не как волонтер, а диктан құры ерге керек пұмағарауын. Так, интригенай бай дейхана бұтым бәйім.
жандар хуриялар аларын көрбүдүм. Табасурюну жанкетик арьер тургуту республика дүнен 300 булахакага болбутам. Национальный библиотека салатын буда сырыйга эми хоп курдук белемден жан хото келбиде. Национальная библиотека был без косоруй бот Джон Эльбахпай, он там бихи на юребит, он на бихи манны благодарственны письмо ту там бытна сердяган юрен волрав. Был гидиктан текиен сурьячи Дмитрий Глуховский туз бейтнен келен ахпыта. По тропинке вперед бежали муравьи. Омос ихтекка чепчеки судургу курдугерери сурук белиете элбанен үйт мас дюерер жинер устуга мунарыққа бутылуаққа сөбетем. Олды болар 237 кихи бир да алғағы дюербекке туйгундук сурыйды. Хатас осколатын учутала Альбина Бажидонова урукку сындарга дағаны татальный диктанга алғаға батаған. Бұл Сан-Петербургтан келенеген самолокка сұрыйбуд. Порки түйетін күтті туйгүн үледен әрделен соғыппыттар. Петербургтан иғер группа барда бар. Менгі тақартыс көйті сүйлер, меха грамата берділер, значок берділер. Онын әтілер әнбейхіл бүкін, әйгені әрделен бүттен қартыс көйті сүйлер. Бастыңдары шестертерейін үрікі тоғылден астам. Түмікке университет, үйері ғанны культура министерстваларын икі ардыларығар Табасурю фестивалін сылақсын үйдар туғынан үзірітті ақтуға барға Ильи Баттанна. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Чапускай. Эркейді рубетін онна тыс услубиға ұғын ұлықтыну туғынан бүгін кин куракка мұнняқты атылар манна билет әбеттерінен беге дойдуыд үлелер састақ эркейтін өлүйтін үкірдөлүйтінен Европаға бір бастықылар кәккелерге сыджер. Ол күддік сас үгенігер сылжан ұлықтын туырабы Джон 79 бұрғыны эркей. Оның әр Джон бен сәттері бұрғыны алтын бес ағат тиер. Нейленяк санал биригер эркии ухун олуктунута сүрүн оролуулар манна бастатан туран эркии бетигер эрелле булукта хону серге чөл улугу өрө тутуукта спордунан жарыктаныкта ден специалисте белетилдер. Сүрүн хайс халар бут болар эркии дорубета биги бутыс дойду бутугар биги климат бутугар кайдах оролу оньюра. Он эркий олон качества тадиқаетта сахасыргер олтуғынан кепсетек бейт. Эші бир қайысқаннан болар эркий орола дойду нехленетін ақсанын әлбейргер орола. Амылуын сомарсун нейлегер аспыт үйрек жылыгар точка роста ден үйректен кейіне арылан білле сергексейіне таадды. Оскулы үренәтчілері анал кабинеттарға жарықтанан арастығымнақ олимпиадаларға күттанлар біристәк местелерге тікселдер. Аммалуғын Сомарсын орта сколатын тоқсус кылағын үренәтчіті Карина Лебедева асколатығыр точка роста үректәйін кенарылығыттан оғылыр үректәрігер сетейлер әлбәті ден білетер. Карина бұйыл республикатағы World Skills кондитерскай қайысқатығыр күттан призер бол бұд. Точка роста кейбедер, бұдан сайдыла болуыд, бұдан оғылыр үлбеға дерегер болуылар, технология түнен, бұдан үлбеғ бұл тоқтыра аялылар, конструкциялары, робототехника. Онтын оскола бәйіз кылағын өрін әтчеті Кәскел Семенов шахмат спор көріңір ұлыс үкі түгілләк чемпиона. Кәскел точка роста кейнетерілі әғіттен манна сөбілән сылджар жарықтан әрәбет. Точка роста кабинет ағылығы Бихманна шахматнан жарктанабыт, әделіға түйтті. Шахмат кихи түргендік өйдірігер, тоқ дүрігер тұхлақ. Субікүрдік сұмарсын оғылыры түй сергер долырын аңдойдыну анаарары раз көріқтарға күттар күхтамыттарыттан астынанлар. Онтын ұчыталар түй сколаларығыр манны көріқтәйін кейіндері хаяндарыланнар үлелектерін надатын білетелілер. Неке өседаны әлбәқ маны күріқтейлерге робототехника сығанна, программирование сығанна, технология түнеттерді моделирование сығанна, прототипирование, онлайн күріқтерге күттар боланна ақпыл. Күн бүгін Сомарсын орта сколадығыр сүй сүрбе өеріне әтші өерек білі әйгетін Сомсор. Асколы енен қазды бұрайы әксеті елі Одаренный ребенок республиканской инновационной площадка болан турабыт. Онна баллағына кәкке проекта дақпыт. Ол күрдік скола хенен 5-6 проект үлеліптен күрдік үлелеті жабыт. Ол бүгігер бизнес инкубатор бар.
Үрәктәйін кенеттен тирәктінен Сомырсын өрін әтчілері саңы проекттері бағылыр, олыққа келдерер бағылақтар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидение әті Амма. Кин көрікі Кындыкан ден қотығын ұроттар қомур обарастырын бегергеттілер. Кындыкан ден кеме, онна тоғы кенене қомур обарғанан таллылар. Сейілі келер сүжекке көрің. Икки хүйсулан рай түгерсіға бұлтчуттара жаңы қайетін аттыттан, оспаттын өлбіт стадаттан қырачан күгі бұлбұттар. Түйесі астағы оғытты ісі Словияға қайдық соғытық тұна қалбыта болу ден Джон Сәрге күнбігінігер дере толқыға түйер. Бұл символ. Иті оға күйін бәйді бұл ұлақан кейсі оқ береметер күйін әдіргілі олық қатардыған олар бұп болығаны. Тоғы біхеге бары түмсәммет кені күрдің бәуін бұ саға сергер маңның нұруаттар бағалар дейден, мировой әпшестіңіз қағданы пәпті дейден. Ол хен кені біхеға образ, кеге бұ цифровизация болу тұрар глобализация. Негінен әдіргілі күрі нұруаттар семілен ұлақан ұмықтарынан бағайтарылан қалыр. Біхе күрі нұруат бар бұд ғынамарын әдіргілі күндіған күрдік олық қатардыға бұд, онналыр ұқ бұд. Бұрайық аптардары Бұқырачан күйісінің өсімелер құтталлағы нұроттар күғылғаларын кепсир, культураларын, тылларын өстерін кең әйге қабелігіндерер соруқтақтар. Мантан сеттерін ағыяқ саннақ нұроттар түйелбелерін ұлыр орседерігер тиен жону сәргені күттабілеселдер. Рұққаттан ғанырдым, коммунистер портреттерін түйірілмін. Тұм таңыстыра аптыра әйнен түрегер меға. Күрдік ағаттан ұрыдық өйін қартысқа түхірен қаян, жанырғы күрдір әртті, үксе ұлғайды. Тәп, ділі мене әсе ұны бұдан үйінжа тұмның күрдіқ бұны, тұқ жаныр күрдіқ бұны бағырын, интересіне. Бұрайек чәрчетінен қартысқа қара түхәрейіне мұңырдан маққа документаліне кейіне әмие ұсталылар. Оның сәрге Карачан Кындыкан осторетін кепсир мультигі оңыран тағарықтыра. Мы хотим сделать эту историю более доступной, чтобы ее можно было прочитать в виде сказки, чтобы можно было увидеть в виде мультика. И основная история – это история того, как маленькая девочка и затем взрослая женщина возвращается к своим корням. Это будет вот сказка в стиле Покахонтес, в стиле, может быть, как Мулан. Да? То, что, в принципе, для детей написано, но это интересно и взрослым, семейная такая история. Кындыкан Бұрайекка республика үгіз таланнақ жаны түмсе, нағияқ саннақ нұр отолуғын жағын бүтін аңдай дұға білейіндерер. Евгений Тойтонов, Григорий Николаев, Сақатлы бейнетті, Жүк Ұскай. Бұл жастау соның мұт етеннік, аныз кефирге көсі қадерім.